город Сим. Город расположен на ложбине. Над городом стоит жесткий смог. Так и живут некоторые люди. Кстати, этот Шакиров деген бір байның үйі. Садик болған шекілі. Сюда как раз кулачили. Мында қызық, екі ауыл деп санала. Бір ақыл тұралар. Мында 40 метр байын. Средняя кадр, большая. Бір-бірсіне тіркелгендері. Bu ауылдағы Қатшық байдың үйі. Сондай халде қалған. Әлі садик еді. Чебурашканың рәсімі қалған. Жемірлі біткен енді. Ассаламу алейкум. Усикинда мәшіт беклейді. Выезд Усикинска. Елдағы мәшіт. Посмотрим, открыто, нет. Бисмилля. Ничего себе. Алхамдулилля. Так, здесь что? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Тахарата ургала. Убираются, ведро, получается, стоит. Алхамдулилля. Шундай рақалар. Jannatga kirtirlardi, tirilari yaxshi aytadi. Shuning uchun payg'ambarimiz aytadi, marhumdan turasida ili yaxshini aytigizdi, ili endi tikkina turig'izdi. Ili o'zingizga gunoh qilmag'izdi. Adam bolalarining tirik kishining gunohini so'lav, beg'olo gunoh. Endi marhumning gunohini so'lav butunlay Alloh saqlasin, bek qoti gunoh. Shuning uchun o'rni o'zmoqda bo'lsin, barisin unda rizo bo'lsin. Amin. Alloh. Anan aldığınız onda koyasın. Anan getirdiler ana. Anan getirdiler. Bu oranda yaşab, elbette endi dünya kelib, umr etken en ko'p vaqti o'rni, eng albatta endi bütün ma'lumotga erishgan, ilmga erishgan o'rni, albatta ana o'rni bunda. Şuna tug'an yeri oldinda ota-onalari yashagan o'rnida azra Qur'on o'qib, duo qilib, bag'ishlab uzatirga Alloh taolo nasib etsin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب
إليك البصر خاسئا وهو حصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إلهي آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ey Rammallah qılğan dualarını, okuğan ayetlerini ecr savab dua bulab, hamda indi salavat qanafi olanın Ey Rammallah bu meyyittin ruhuna dua qılığısı, avuldaşlar arqılı dua qılığısı, Ey Rammallah duaların king berakatin, king rizalın ile bu meyyittin ruhuna nasip qıl. Bar dua qılığısı, uzatığısı, avuldaşlarından riza bulurların nasip qıl. Allahumma fir lana ve li validayna ve lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Amin. Yaxshi kishi edimi? Hayır. Neydeyiz? Sözler aytırga olmasa alıp gidebiliriz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.